Ok, nan dam tiu maw, Fulfill nak i si, nan kan nem, ka lo kai sa. Tuzana kan fulfill awk ding i ka hril mi chu ziang si te le dungthluntu 12 pawl i thuphuan mi le changveinak malte kan zo duak ta ding maw. Pakhatnak ah, Jesu Krist hril mi a hmutu, eyewitness, a zir mi thusim ding le khawse dawi ding i huham a pek i a thlah mi an si maw. Marka bung 3, 13, 16, Luka bung 9, 1 i si 2nak tiang maw. Chun pahnihnak ah Jesu Krist nun lai ah an sim mi thu chu ziang si ti le vancung uknak maw, vancung uknak thu si. Jesu Krist a dam lai, a nun lai a sim tam bik mi chu the kingdom of God, vancung uknak, Mathai bung 10 chang 7nak ta maw, mi hmuahhmuah suol sir a ṭul thu a sim maw. Marka bung 12nak lam kha kan zoh tikah kha mi kan hmu thei. Pathumnak kha kan zoh leh ding, pathumnak a ziang si ti le Jesu Krist i thawhsal hnu an phuan le zir mi bik chu ziang si ti le Pathianin Jesu Krist chu thihnak i sin a thoter maw, thihnak i sin a thoter sal ti mi khi an zir tam bik mi a si. Chu chu Dungthluntu bung 2, 32 maw, chang 32nak kan hmu thei. A zangfahnakin rundam kan si kha. Dungthluntu 15 chang 11nak lam kha. Chun Jesu Krist chu Messia a si ti hi Juda pawl an pom thei lo mi hi. Dungthluntu pawl an uar zet i an sim mi maw. Dungthluntu bung 15, 11nak lam kan zoh tikah Jesu Krist hi ziang an ti, Bawi le Messia a si an ti maw. Tirko bung 2 chang 36nak khi zo aw, na khan a khan fiang zet maw. Jesu Krist hi Bawi le Messia a si ti kha. Chun Gentile mi pawl, Tirhthlah bung 10 chang 34, 43 tiang kha zoh sela maw. Gentile mi le Juda mi pawl hnenah Thuthang Ṭha an sim maw, dungthluntu pawl maw. Chun Jesu Krist i thuchah ropi bik chu ziang si ti khi Matthew sunga kan zoh le kan hmu thei. Jesu Krist thuchah ropi bik chu Matthew 19, 20nak ah, hmun tin ram tin a va fe ula, ka Thuthang Ṭha va sim ula, baptisma va pek u ti hi Jesu Krist thuchah ropi bik tuni tu sana Jesu Krist in a fiel mi thuchah ropi bik hi. Christian pawl i tuni tu sana a poimaw zet mi kan Pathian i message tumpi, tum bik Bible sung i a uar bik mi maw, kanmah bulpak nang le kei i kan theih ding mi, a poimaw zet mi Pathian i a ṭawngkam maw, in tan ta mi si. Poimaw zet. Na sumpai lawng si lo, na fimthiemnak, nangmah le keimah rori hi maw, kan chahnak, khua kan hmuh theinak, hna kan theih theinak maw, kan ai zong nga pa rori a fiel mi si. Kan neih sum le pai lawng si lo maw. Kanmah ku su ku ṭha rori hi, kan ai zong nga pa rori hin fe i fiel mi hi. Chu chu ziang si Thuthang Ṭha va sim mi, baptisma va pek ding si. Thuthang Ṭha sim lawng lawng hi si lo ho ko. Baptisma va pe u ti si chu. Chun mi tampi hi baptisma kan hnawl ring ring hi. Mi ṭhenin le baptisma lawng lawng an lak ring ring hi, kha tin hi tin hi tin hi tin kan chuk aw re ro. Kha tin ding si lo. A fiel vekin baptisma khal hlawn chuong ding kan si lo. Hnawl ding kan si lo. Baptisma lawng khal lak ding si lo. Ziang ti Thuthang Ṭha va sim u a chi. Thuthang Ṭha chu ziang si. Jesu Krist a thi a thawhsalnak kha male, kha mi zumnak kha male. A thi a thawhsal lo a chun zumnak um thei lo chu. Churuanga kha mi Thuthang Ṭha, Jesu Krist i a thi a thawhsalnak Thuthang Ṭha zumnak ti mi te khi kan va sim ding i, chule baptisma kan va pe ding. Zumnak lawng khi va sim u a ti lo. Thuthang Ṭha lawng khi va sim u a ti lo. Thuthang Ṭha va sim u ti lawng a ti lo ho ko. Baptisma kha a tel ve ho ko maw. Baptisma kha a tel, baptisma khal khi hlon ding si lo. Baptisma lawng lawng khal khi pe u a ti lo. Zum, Thuthang Ṭha va sim u. Chu le baptisma pek u a ti. A pahni ho kha. Pakhat lawng pek a thei lo. Lu lawng fe a thei lo. Maw, Pathien thu hi. A pahni lo ri fe ding, chu ruong a pakhat lawng do awk ri ro si lo, pakhat lawng ti fe ding si lo. A pahniin Pathien ni ṭawngkam vek chek chiin, hmun tin ram tina va fe ula, ka Thuthang Ṭha va sim u. Pa le Fapa Thlarau Thianghlim mina baptisma va pek u a ti. A ti viekin pek ding fe ding, nangma lo ri, keima lo ri, sim i phuong i fe ding. Chu chu Bawipa i mission si maw, kanma a fiel mi. Chu chu Bawipa Jesu Krist kanma a chah ta mi, Thuthang Ṭha phuong ding le baptisma pek ding i in fiel mi a si, thupek a si. Chu chu Matthew bung 28 chang 19 chang 20 ta a si i chun Tirhthla bung 2 41 na kha ka hmu thei. Chun Jesu Krist hminin mi na an damter i khawsia an dawi. Tirhthla bung 5 15 16 na kha. Thukam Thara chun ziengkim an tuah mi a khen Jesu Krist hmin hi an hmang nasa. Thukam Thara chun Messia, Bawi le Messia, mi tu kan sim zo maw, Bawipa le Messia khi an uar em em i tirko Paul ni khi Messia, Messia kan nei zo. Messia chu a hmin zo si, Jesu Krist. Hmin thar, Israel pawl hmin thar pek nan si ding ti mi van mi pawl phuah. Mi lai phuah mei mei si lo. Van mi pawl i phuah mi Thlarau Thianghlim kan hnena Messia in a Immanuel zo i kha mi kha sel an ta ni a suah Mari pum sunga mi lai vekin a um i mi lai vekin pian dawl maw a pian sal vekin a piang i Davida chi thla sung i sin Joseph chi thla maw, Davida chi thla, Joseph i sin, Joseph chi thla khatin Mari pum sunga mi lai vekin a piang i a hmina Jesu Krist in an phuah i ni riat hnua a Juda dan hnuoia maw, dan hnuoi si, dan hnuoi a suah ruonga Juda i dan hnuoia a suah ruonga sel a tan ṭul. Sel a tan i ni riat hnua sel a tan, chu taka a hming kha Jesu tiin an phuah. Chu mi hmin, kan Pathian i hmin, Messia i hmin chu zo si. Kan Bawipa Jesu Krist hmin chu zo si. Jesu Krist chu Bawipa i hmin si. Chu mi hmin in mi na an damter, mi na an dawi, maw. Kha. Jesu Krist hminin thla an cham, Jesu Krist hminin baptisma an pek. Maw, dungthluntu pawl kha. Khatin Jesu Krist hming khi an hmang vivo. Chun, zieng sim lai, Jesu Krist hminin mi na an dawi, an damter, khawsia an dawi ti khi. Tirko bung 5 15, chang 12 na kan hmu thei maw. Jesu Krist i din mi kohran chak le remten an fe theinak dinga kohran hruoitu upa thla an hril, upa dik le upa fel kha an dir, an hril maw, kha mi an hril mi Tirko bung 6, chang 1 chang i sin chang 7 nak lama kha. Kha mi kha tirko pawl, tirthla pawl hin an hril i. Kha mi khi an buoi zet chu maw hlan lai khin nunau pawl in cho vo ding mi khi an cho vo ding zat khi an cho lo ti kha khin. Pei sum pai thu a khal si se, chawhlawm thu a khal si se khi. Juda san, Juda pawl khin, mi thleidanna khi an nei chu hlan lai khi, kohran sunga khal buoina um ti kha khin. Thlarau lam i a fit zet mi, mi fel le mi fim, minung zieng a si, minung paruk a si, an hril mi kha. Kha mi a khan Gentile mi kha a tel ho ko khan a, kohran upa sunga kha khi maw, kan siar nge nge ni ke. Tirko bung 6 chang 6 i sin chang 6 nak khi kan siar ke. Chan malte a rei deu ti kha. Dungthluntu pawl an tam vivo i Juda mi pawl le Greek ṭawng i a ṭawngtu Juda mi pawl kar laka thubuoi a um Greek ṭawng a hmangtu Juda mi pawl in nitin an ṭawng a ṭul mi leinak i tangka zem ti kha an nuhmei pawlin an cho ding zat an cho lo a si ti kha thu a um. Churuangah tirthla 12 pawlin zumtu pawl hmuah hmuah chu hmun khatah an ko khawm i, tangka thuhla tawlrelnaka Pathien thusim kan daithlang a si a chun a dik lo ding. Churuangah u le nau pawl, nanmah lakah Thlarau Thianghlim le fimnakin a khat mi mi pasari hril u a ti, mi pasari an hril maw, kohran upa pasari an hril a si ti kha kan hmu thei. Zumtu dang pawl thawn fellowship-nak, tirawl ei tlannak, thlachamnak in caan an hmang ringring maw, zumtu dang pawl thawn fellowship-nak ti hi. Kha bek pa kha khi ṭha zet maw. A huho, a huho an um tlang maw. Kohran hi kan theih dingah chun hi hlanlai vekin a hnam pumpuluk in khin hitin a ko suok naw deu tu hi thukam thara chun mimal mimal hin kan zaten hin pumpak te te hin a ko thlang chu. Hlanlai chu Israel pawl hnam pumpuluk hin khatin a ko suok i. Tu thukam thara hi chun nangma le keima hi bulpak te hin an ko, a ko i. Khatin single, single ten a ko khawm dan, kha hi single, single tak hi hmun khat kan um khawm thlang pan te maw. Hnam ti um nawn lo in khi. Hnam tin chi tin khi bulpak te khin tin a ko khawm a ṭhe thlang maw. Churuangah khin mah le chang ai khawt vek in khin khatin a ko khawm a thlang maw. Tulai sana chun churuangah na nu hrang na kep thei lo, na pa hrang na kep thei, na fa, na pi hrang na kep thei nawn lo, na ni, na pu, na hranga, na tu le hranga na kep thei nawn lo. Nangma le chang ai khawt. Kanmah hranga single hrang lawng lawng kha thlang. Ta ka hmu thei. Chun hi zumtu hmuah hmuah chu Jesu Krist pumkhat kan si zo maw. Chu pumkhat kan si theinak chu ruangah pumkhat kan si ti chun pakhat te te i a ko ruangah kha pumkhat kan si Bawi Krist a. Ruangah hmun khat te a kan khawm tlang. Kohran hmun khat te a Pathienin hitin in ko khawm maw maw, hmun khat a kan Pathien kan biak tlang. Churuangah zumtu dang pawl thawn ti, a ti hnu hnu chun pakhat te te a ko khawm i a dang dang ten in ko khawm i a dang pawl thawn hmun khat te a kan biak tlang ti lang maw. Chun kohran kha hi hlanlai chin tawk buoina kha um ring ring i, buoina kohran sunga um ring ring pawl kha an ching fel pha ring ring ti kha khi Tirko bung 15 chang 1 sin 37 dang um a si. Churuangah hin zumtu dungthluntu 12 pawl i changvaina kan zoh tikah hin Jesu Krist mit lo ri mutu pawl an si. An zumnak hi martar te an tuor i an zum nghet tuk i ruangah tuni tusun tiang kan ngang le kei khal hi an kin he thluntu dingin kan zuam chau pei u ti kha zumtu hmaisa pawl i zumnak thawn thazang lak cheu u si ti khi ka full theinak si sela lungawi. Bye bye.